In nomine Patris, Filii et Spiritus Sancti. Amen. In gloria unitari Dei. Ad Deum conificator virtutem meam. Iudicare, Deus, illicitane causae meae audiente non sancta ab omnibus poderoso errore meo. Speravi ego quondam ad quam fruttifer illos altari fructus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. In tuo libero altare, Dei. Ad Deum conificator virtutem meam. Ad tuum nostrum Domine. Qui feci diem et terram. Quia peccavi nimis quae sum, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, animam beatam mortis Domini, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, nostros sanctos fratres, orate ad Deum nostrum. Misereare tuum potens, Deus, dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Archangelo, Beato Ioanni Baptistae, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, mea peccavi nimis quae saccio, meo verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro meo ad Domum Deum nostrum. Misereat fructus tuum potens, Deus, dimissis peccatis restris, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Deus in sabaoth, omnipotens et misericordiae Dominus. Amen. Deus, tu conversus vivificabis nos. Et lux tua habitabit in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tome nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus a te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Mihi autem nimis mirati sunt amici tui, Deus, nimis confortatis persequatis eorum. Domine, crebasti me et cognovisti me, tu cognovistis sessionem meam et resurrectionem meam. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Mihi autem nimis mirati sunt amici tui, Deus, nimis confortatis persequatis eorum. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filius unigenite Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui eius die venerandam sanctamque laetitiam in beati Apostoli tui Bartholomaei festivitate voluisti, da Ecclesiae tuae, quaesumus, et amare quod credidit, et praedicare quod docuit. Per omnem Spiritum Sanctum tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Ex epistula beati Pauli Apostoli ad Corinthios. Fratres, vos estis corpus Christi, et membra de membro. Et quosdam quidem posuit Deus in Ecclesia, primum apostolos, secundo prophetas, tertio doctores, deinde virtutes, exinde gratias curationum, optitulationes, gubernationes genera linguarum, interpretationes sermonum. Numquid omnes apostoli, numquid omnes prophetae, numquid omnes doctores, numquid omnes videntes, numquam omnes gratiam habent curationum, numquid omnes linguis loquuntur, numquid omnes interpretantur? Aemulamur autem charismata meliora. Deo gratias. Constituis deos principes super omnem terram, nemo est Deus nominis tui, Domine. Pro patribus tuis nati sunt tibi filii, propterea quoque confiterebuntur tibi. Alleluia, alleluia. Te gloriosus apostolorum chorus laudat, Domine, alleluia. Dominus vobiscum. Cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In eo tempore exiit Iesus in montem orare, et erat per noctas in oratione Dei. Et cum dies factus esset, vocavit discipulos suos et eligit 12 ex ipsis, quos et apostolos nominavit: Simonem, quem nominavit Petrum, et Andream fratrem eius, Iacobum et Ioannem, Philippum et Bartholomeum, Matthaeum et Thomam, Iacobum Alphaei et Simonem, qui vocatur Zelotes, et Iudam Iacobi, et Iudam Iscariotem, qui fuit traditor. Et descendens cum illis, sterit in loco campestri. Et turba et discipulorum eius et multitudo copiosa plebis ab omni Iudaea et Ierusalem et maritima et Tyri et Sidonis, qui venerant ut audirent eum et sanarentur a languoribus suis. Et qui vexabantur a spiritibus immundis curabantur. Et omnis turba querebat eum tangere, quia virtutis de illo exibat, et sanabat omnes. Laus tibi, Christe. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae, et in omnem et visibilia, et in unum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum vere Deo vere, genitum non factum, consubstantia de Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutatem descendit a caelis, et incarnatus est de Spiritu Sancto et Mariae Virgini, et homo factus est. Crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato, hospexus et sepultus est, et resurrexit tertia die secundum Scripturas, et ascendit in caelo, sedet ad dexteram Patris, et iterum venturus est cum gloria iudicare vivos et mortuos, cuius regnum non habet finis. Et in Spiritum Sanctum, Dominum et vivificantem, qui ex Patre et Filio coicerit, qui cum Patre et Filio simul adoratur et glorificatur, qui locutus est per prophetas. Et unam sanctam, catholicam et apostolicam Ecclesiam. Confiteor unum baptismum in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturi saeculi. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Mihi autem nimis onorati sunt amici tui, Deus, nimis confortatis principatus eorum. Supplicant Dominus sacrificium manibus tuis, ac laudem et gloriam nomini sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque ecclesiae sui sanctae. In saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Clamemus ad Dominum. Perrēxit Gallus, Domine Deum nostrum. Dignum et iustum est. Dignum et iustum est saecula saeculorum te, Domine, supplices amare, privilegium tuum pastorem desideris, sed per beatos apostolos tuos continuam protectione custodias, ut illis electoribus beneventur, quos vocaris tui vicarios dignum contristatis pastores. Et te, Deum, cum angelis et archangelis continuos admirationibus, cum qui omnem caelestis exercitus in gloriam tuam canibus sine fine dicentes: Sanctus, Sanctus, Sanctus Deus Sabaoth, plenus sunt caeli et terra gloriae tuae. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. nobis quoque peccatoribus. Omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus praeceptis salutaribus moniti, et in divina institutione formati demus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Et omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, da nobis pacem. et Filii Dei omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, mea peccare meae expiatione verbum et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et tibi, Pater, orare pro meo, Domino Deo nostro. Misericors vestri omnipotenti, nos dimissis peccatis nostris, perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum tribuat vobis omnipotens misericors Deus. Amen. Ecce Figlio, qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Vos qui secutis est mensa debiti superseris, iudicantes duodecim ista crucificamus. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Sanctum, Domine, finis redemptionis aeternae sit nobis, quaesumus, interveniente beato Bartholomeo apostolo tuo, vitae praesentis auxilium pariter et future, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat et cum Spiritu Sancto Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Redemus vobiscum. Et cum spiritu tuo, vitae emissa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Lectio Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. Hoc erat in principio, omnia qui ipso facta sunt, et sine ipso facta non est quae facta est. In ipso vita erat, et vita erat lux omnium. Et lux in tenebris lucet, et tenebrae non comprehenderunt. Quod homines esse Deo puderunt homines. Id venit testimonium, ut testimonium crederent, ne veniat omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed testimonium ut crederent per illum. Erat lux vera quae illuminat omnem hominem venit in mundum. In mundo erat, mundus per ipsum factus est, mundus non comprehendit. In propria venit, et propriis non reciperunt. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostrae, salve. A te clamamus, exules filii Evae. A te suspiramus, gementes et in lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, eos tuos misericordiosi oculos a nos converte. Et suspirans qui fructus ventris tui a nobis postribus tende. O clemens et misericors Virgo Maria. Ora pro nobis sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus effusum nostrum et virtus profugat clementia propitiis cruce, et intercedente gloriae immaculatae Virgine Maria, cum beato Iosephus eius sponsu, gratia postris tuis precor propriis sanctis, quas pro confessione peccatorum, pro libertate orationis sancti Evangelii Iesu Christi infundimus, misericordia universalia pro nobis in damnum nostrum. Amen. Sancte Michael, defende imperium concubis insidiae Virginium, imprecator deos, solucite peccavi, et propice Messias Satanas suspectus panis protection damnum Domino, divina protection. Amen. Kyrie sanctissime. Miserere nobis. Kyrie sanctissime. Miserere nobis. Kyrie sanctissime. Miserere nobis.